Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Indakemina ripengrang, je kattarangko na·simang baksa share ka·na skang, na·simang skanggipa video-ni clips-ko nie ra·angchengbo. Ian digi katmon digi. Nibo ia. Iara piece kama mai dakama nimung. Oe. Obostan dongjaode, ia, ian, ia. Uan amang. Ian. Ian obosta gri, ia. Ja·achin dakna man·engode garinara maia baisrangni nokira. Oina. Ja·achin ian digi ong·ode. Iarang gimikan ian, ian apsan ia. Iya. Ja·achin ga·sikna man·a ia. Ia rongrong ramako ka·giparang. Walo ka·e mingbani name ka·jajok. Piece ka·sinako ra·baeming obosta dongjaenga. Ia. Gimikan dakaiani. Ian salsan ong·kuja. Ia, mijal mangmang mijal jeta. Mijal tamosan jeta ia. Ikai. Dongjajok. Obosta gri. Ripengrang, na·sima sakantian je video-ni clips-ko nikaha, ian Rongrong to Mendi re·gipa chong·mota North Garo Hills Doba a·pal ramako je contractor-rangan rama tariengachim, iano ja·chi ga·kitkitimina kal·ake rona gita man·pilenga. Da·o gita iarangko gari gorarang salanggenchim ong·ode baditan dikdiksani gisepon nosto ong·anggen. Uni gimin je contractor-rangan ia Doba a·pal ramako kam ka·engachim, na·simang kakket aro bebeo kamrangko ka·e on·pabo. Ian MLA area-de Timothy D Shira ong·a. Indakemina je manderangan na·simang an·tangtangko jatna a·songna kam ka·emina dakchakaniko public-rangna on·engachim, rama jal·angko tariengon ka·sapae kakket aro bebeo tarie on·pachina. Da·o gita ian dake kragijagipa aro alamala dakemina tarigenchim ong·ode, an·chingni A·chik a·songo bano develop ong·na gita man·gen. Ian Rongrong to Mendi re·gipa Doba a·pal ramako je manderangan tariengachim, hal gita nangdanggijako ra·emina repi mikmikemina tarie donenga. Uni ja·manode maiakana bisong tangkakode indin oke cha·gnok ne. Uni gimin ka·sapae na·simang jerangan contractor ong·emina kamrangko ka·atenga, ka·sapae niroke simsake ka·atpagenchim ong·ode, bilongen nambatgipa ong·gen inemina na·simangni uian baksa kan·dikgipa ku·mong rimaniko on·atpaenga. Uni gimin jerangan tarie on·enga, na·simang kakket aro bebeo tarie on·pabo, na·simang sakantikoba uiataniko dakjolenga. Uni gimin ripengrang, da·alni video-de iasan, na·simang saoba nangchongmotgipa kattaba koborrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela.